Korwa ensemo ya Nyamira South nigo amatemo amanene a KPSEA na aria KJSEA aigorwa nomocounty commissioner bwe county Guy Erastus Mbui, Modirector bwe chisemi ase county eyio ya Nyamira Joshua Kaga, naboigo omo DCC o Nyamira South Omosubati Florence Obunga bara omoroberi oyio bw'okoigora amatemo ayio. Fadgard Gisimba nigo aenge ase ensemo eyio na gotwarigereria roboti oro iga. Gokwana ekero ki'ogochakigwa bene gi'okoigorwa kw'amateemo amanene y'omwaka oyo, nigo Omocounty Commissioner Erastus Mbui akwanera amateemo aya iga onsi arache gokorwa korwa ase ecounty ya Nyamira. Watainiwa ambao tuko nao katika hizi mitihani KCSE tuko na candidates 21611 katika vituo 195 zikijumuisha nne za kibinafsi na 191 za umma. KJSEA tuko na wanafunzi 17209 ambapo tuko na vituo vya kufanyia hiyo mitihani 455 kati yamo ikiwa ni 47 za kibinafsi na 408 za umma. KIPSEA tuko na watainiwa 17786 ambapo pia tuko na vituo za kibinafsi 104 na zile za umma 406. Kwa jumla vituo vya kufanyia hiyo mitihani ni 510. KLEA ama ile inaitwa Kenya Intermediate Level Education Assessment, tuko na watainiwa 26 wakiwemo 17 wa kiume na 9 wa kike, ambapo tuko na vituo vya kufanyia hiyo mitihani 11 vyote vikiwa ni vya umma, na pia ile ingine tunaita KIPLEA ambayo ni Kenya Prevocational Level Education Assessment. Tuko na watainiwa 9 wakiwemo wanawake mmoja, mwanamke mmoja na wale wa kiume 8, na kituo ni kimoja tu ambacho kitahusika. Amatemwa aria akipsea naboigo KJSEA nigo atachie korendwa na banyanyimbo korende baria ba KCSE nigo barachi kobekerwa oborendi bwa banyanyimbo babere babere kobwatekana na yaiga nigo omocounty commissioner oyo iga Erastus Mbui akwaneire emeroberio babekire erio gochia koenekia amatemwa yaiga nache gokorekana ase enchera enkiya. Tuko tayari katika mitihani ya grade 9 na grade 6. Hatutakuwa tumeweka askari, lakini askari wako macho, japokuwa hawatakuwa kwa mashule, lakini wanafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha hakuna udanganyifu unatokea mahali popote. Zile za kidato cha 4 tumepanga vile mikakati itakuwa na askari wako kwa vituo vile inavyostahili. Kila shule inatakiwa kuwa na askari wawili wawili na wamesambazwa jinsi ambavyo inastahili. Chingaki echecho obwatokire egekuro egetindi gochia sonde bwensi oratoke gagotema goikerania obong'ainereria ase amatemo aya iga. Ni onyo tu kwamba serikali inatilia maanani sana ubora wa elimu yetu na dhamana ya vyeti ambavyo vinatolewa na kutokana na mitihani ambayo tunafanya katika nchi, ili tuweze kuwa na kile tunasema credibility. Kingoripotera Getembe korwa igasa magacha manene ye county ya Nyamira aya gotoka imeye ward ya Township West Mugirango Njefa Tigad Gisemba.